究極のエアロダイナミックフォルム。On aasta 1990. Raadiost mängivad You Can't Touch This, Ice Ice Baby ja It Must Have Been Love. Värskelt on langenud Berliini müür ja käimas on Ida- ja Lääne-Saksamaa taasühendamine. Üks kuumemaid sporte Saksamaal on DTM võistlussari, mis on umbes sama populaarne nagu WRC täna. Ja üks selle sarja osalejatest, nimelt Opel, on kohe välja tulemas oma kõige uuema DTM võistlussari autoga. Tere, mina olen Anver, see on minu 32. Opel Omega Evo 500. Kui DTM-sari algas, oli Opeli DTM-sarja auto Opel Kadett ja kuna DTM-sarjas hakkasid võistlema Audi V8 selles uues grupis, E30 M3, Mercedes 190e, Cosworth, saadi aru, et ega see Opel Kadett tõenäoliselt enam väga tegusid ei tee. Ja oligi vaja uut platvormi ja uus platvorm valitigi Opel Omega 3000, mis sobis siis mõlemasse gruppi sõitma. Ja A-grupis hakkas sõitma siis Opel Omega 3000, mida pidi tootma üle 5000 eksemplari. Ja B-grupis sõitis Evo 500, mida pidi tootma siis 500 eksemplari. Neid autosid hakati aastal 91 ja 92 tootma, 92 lõpus oli ka võistlused. Kuna Opel ei suutnud neid ära teha, siis läks nii-öelda Tekra lauale siis arutlusele, et mis siis saab, et Opel kas saab osa võtta või ei saa, sest et autode ühik ei ole täis. Ja siis Tekra otsustas sellel ajal, et okei, et Opel saab osa võtta, aga et nad peavad ikkagi need 500 ühikut autosid täis tegema. Aga 500 ühikut autosid tegelikult täis tehtud, sellepärast et Opel ei pidanud vajalikuks seda enam teha, kuna ju võistlussarja saadi ju tegelikult sisse. Valmis ainult 321 autot. Evo 500 sai siis suurema ja laiema bodykiti. Tagumised koopad läksid ümaraks, Omega 3000 on need sirged. Suur splitter tuli ette, tagatiib tuli ka reguleeritav. Niimoodi, et mitte ise reguleeritav, vaid see reguleerus vastavalt sinu auto kiirusele. Kui sa sõitsid 80, tõusis ta poole peale ja kui sa sõitsid 140 pluss, siis ta tõusis nii kõrgele, et ta on peaaegu katuse joonega, aga umbes samal tasemel. Mis tema mootorist teistmoodi tavalisest versioonist on see, et tal on sisselas natuke teistmoodi. Tal on kergemad kepsud, kolvid, väntvõll on kergem, nukad on teistsugused ja mootori juhtaju on siis ka teistsugusema nii-öelda softiga. Ja tavaline versioon on 150 kilovatti ja siis Evo 500 see versioon on 169 kilovatti. Brosüüridesse muidugi kirjutati kenasti 170 kilovatti, aga tegelikult on 169. Neid autosid kuulutustes ja kuskil niimoodi automüügiportaalides üldjuhul ei ole. Ja selle auto ma leidsin ka niimoodi, et keegi täitsa suvaline müüs mingit varuosa Opeli mootorit. Ja see auto oli seal taustal, selle pildi taustal. Ja siis ma hakkasin uurima selle inimese käest, et kuule, et mis auto see on, tahaks teada. Ja siis ta ütles, et see on Opel Omega Evo 500 ja et tal on see juba mõnda aega olnud, et otsest müügiplaani tal ei olnud, aga ta kaalus seda. Et seda autot endale saada, siis ma pidin ikka päris mitu kuud selle nii-öelda müüjaga vestluses olema. Ja ega kui ta ütles mulle, et põhimõtteliselt oleks siis nagu valmis müüma, siis ma võtsin puksiiri ja ma läksin sellega autole järgi nii, et päris konkreetset vastust mul ei olnudki, et jah, ta müüb. Ma läksin nagu ikkagi sellise väikese lootusega, et äkki ta müüb. Kui ma selle auto ära tõin, siis õnneks oli hoitud teda ikkagi selles mõttes sisetingimustes viimased 15 aastat. Ta ei ole kuskil õues seisnud, et tal kere ja kõik nagu siuke välis ja sisemus on nagu okei. Küll aga kuna sellega ei sõidetud eriti, siis kõik tahtis ikkagi ülekäimist, et kogu siuke veermik, mootori asjad, kõik, mis sõitmiseks vajalik on, oli vaja üle käia.
ja ega ta ei olnud nagu selles mõttes väga heas konditsioonis. Selleks, et saada see auto juba sellisesse konditsiooni, et ülevaatust läbiks ja saaks siis Arkis ka esmakordselt arvele võtta. Sellepärast, et Eestis sellist autot arvel kunagi olnud ei ole. Ja selle tarbeks ma tellisin ja küsisin ka Irmseri tehasest siis vastava sertifikaadi, et see auto on õige asi, nende poolt tehtud täpselt selliste laiendite, tiibade, spoilerite, velgedega, siis see aitas mul kindlasti Arkis seda nagu leebemalt arvele võtta. Plaanin temaga praegu 1-2 hooaega sõita täpselt nii, nagu ta on ja käia mõndadel üritustel, kindlasti käia kuskil ringrajal proovimas seda autot, kuhu see auto tegelikult päriselt ka kuulub. Siis mul on praegu üks poolik projekt garaažis, mille ma olen lubanud iseendale, et ma lõpetan nüüd mõne aja jooksul ära ja alles siis võtan ette Evo 500 taastumist.